Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 4, a neu 21 pan 25 dong. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, Note in khosangah vak loin, lawhkhuk ding ahi zongin, lupna nuai-ah koih ding ahi zongin, meivak de na hi uh hiam? A tunna tungah koih zaw hi lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh a ki-imcip zo om loin kigenkhia dinga, a kiselcip zo om loin khuavak ah kipholak ding hi. Zakna ding bil a nei peuhmah in za ta hen, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Na zakte uh limtakin ngaihsun un. Midangte na piakna uh tehna tawh no aa zong hong kiteh kik dinga, note tungah a tamzaw in hong kipia zaw lai ding hi. Bang hang hiam cihleh a neite kipiak beh dinga, a nei lote kiang pan a neih sunsun nangawn kilakkhiatsak ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni lungngai ding Lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 4, a neu 21 pan 25 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah meivak tawh kisai Topa Jesu in ah gentehna thu a gennate i mu hi, i za hi. Hih meivak Topa Jesu in koi-ah koih uh na hi hiam? Koi-ah vak uh na hi uh hiam? De in ah lawh tawh khuh maw? Ahih kei leh lupna nuai-ah koih maw? Ci-in ah gen hi. Meivak i cih ciang, meivak pen Pasian i hoihna, Pasian i thumaanna, ama i hong it hong ngainate hong lakna ahi. Tua bek tham lo, hih meivak in ah, mei in ah eite khat ciat a dingin ah khualumna zong hong pia thei hi. Khuavak zong pia in ah lampite hong musak thei hi. Hih a vot ciangin khualumna hong piak mah bangin ah eite in zong hih mei khuavak, mei ahi tawh i kim i pam a om, a dah a kap, a lungkham mite, a zawngkhal mite, tagate, galtaite, nek ding neih lote lungnopna kipia thei hi. Hih khuavak tawh, hih meivak, i meivak tawh kipia thei hi. Tua mah bangin ah hih meivak tawh, Pasian i meivak tawh lamkhialte lam kimukiksak thei hi. Hih tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sunga hih khuavak, meivak pen Khristu i hong itna khuavak, Khristu i eite hong ngaina khuavak, Khristu in eite hong hehpihna khuavak le Khristu in eite i mawhna hong maisakna khuavak zong kici thei hi. Topa Jesu in ah Johan a lian 8 a neu 12na sungah, keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui peuhmah khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, na ci hi. Jesu in ah leitung khuavak hi. Dina i gen ama i khuavaknate bang hiam? Itna, ngaihna, hehpihna le mawhmaisaknate ahi hi. Tua mah bangin Mate a lian 5 a neu 14 pan 16na sungah Topa Jesu in bang na gen leuleu hiam cihleh, note in leitung khuavakte na hi uh hi. Mite in na gamtat hoihte uh a muh uh ciangin vantunga om na Pa uh a phat nading un mite i mai-ah na khuavak uh na tangsak un, ci kik leuleu hi. Tua hi mah bangin hih Lai Siangtho i deihna in eite in ah Topa Jesu a sang a umte i hih mah bangin ah Topa Jesu i nuntak ziate eite in ah midangte tungah eite in zong i lakzawh nading deihna ahi hi. Jesu i nuntak zia, lungsim puak zia, gamtat ziate eite in ah mite, midangte tungah i laksawn ding tua Pasian deih ahi hi. Topa Jesu i khuavak eite in ah i lungsim takah, i nuntakna ah i sang taktak le man takah i sang le tua meivak pen, tua khuavak pen, dina Topa Jesu gen mah bangin ah koi ah koih na hi uh hiam? Lawhkhuh maw, ahih kei leh lupna nuai ah koih maw a cih mah bangin ah, eite in ah Jesu sang kici napi in ah, Jesu um ci napi in ah, eite in ah tua Jesu i upnate, i sannate ahi i meivak pen koi ah i zang hiam? Pasian hong deihna in ah i khuavakte, i meivakte pen midangte in Topa Pasian a theih nading i zak ding. Koi dan, i kim i pam a omte, i vengte, i nasep khoppihte tungah itna, ngaihnate lakna, mite tungah hehpihna, tagate, micimawhte, galtaite, lungkham mite hehnepna, hehpihna, lungnopnate, tua bek tham lo, eite tungah hong mawhte zong mawhmaina piaknate tawh, hih Topa Jesu i khuavak pen eite tungtawnin ah mite tungah i vaksak thei hi. Eite in ah Pasian thu tangkonate, theology-te bangte i theih kei zongin ah, i nuntakna tawh i khuavak, i sangsa Jesu i thuphate, i khuavak, i meivakte mite tungah i lakkikna tawh lungdamna thu kitangko thei hi, ci pen phawk den ni. Pasian nasemte, topate, siate, sisterte bek hi lo in ah, nang le kei in zong i nuntakna tawh Jesu i upna, i sannate, i nuntakna tawh a um lote, i kimpam a omte tungah Pasian i khuavak, Pasian i meivakte i lak thei hi, ci pen phawk den ni. U le naute aw, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho tungtawnin ah i ngahsa thuphate ei a ding bek kem lo in ah, i upna mante, i innkuan sungah i gamtat hoihnate, i vengpam ah i kampau kidopnate, thupha bawlnate tawh i khuavakte, i meivakte mite tungah a tungsak theite i sawt nadingin khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ding Petru a telkhia hi. A kip tawntung ding pawlpi lam zong henna le pelna van kong tawh pia. Hell khua kongkhak pen zo lo ding, Topa'n thuciam zo. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Satan langpan a hong kilang in, thuman pawlpi gal in hong do ding. Gensia kosia in bawlsia ding, a zo tuan kei ding hi. Jesu thuciamna kikhel ngei lo, manpha sisan tawh a leisa hi. Leitung bei dongin pumkhat in kip tawntung ding hi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin Zomite omdan, khawldan le thu tuamtuamte tangkona ngai ni. Zomite ngeina le Khristian nuntakna zopsiam ding a thumveina a kizom in ah pulak kik ni. Sanggam cih ciangin ah Zomite pen ngeina kip nei i hi bilbel a, tua ahih manin ah i tatna ah zong sanggam u le nau, beh le phung, tanu tapate a neite ahih manin ah sanggam golhna dan tawh kisai in ah kikupna nei kik ni. Sanggam tanu gual ding i cih tateu zongin a mun a gam a hun zui-a i tatna ding hong om ding hi. Japan, America, Rangoon, Taikhan sangpipi dawn khawngah gan pum khat go a sanggam sa hawm kei ding cih bang hong hi thei lo ding hi. Beh le phung kim lo ding ahih manin khatna na beh khempeuh sanggam hong hi pah ding hi. Kimkhatten a sanggam a behte sangin midang pipi, gamla pipi ama i kihualpih peuh sanggamin a la peuh kiom thei mawkmawk hi. Na nu behte pen pu lam hong hi ding hi. A thumna, na zi behte pen na sungte hong hi ding hi. A lina, na zi sanggam numei teng le a pasal pen nuphal lam hong hi ding hi. A ngana, na beh numei teng tanu lam hong hi pah ding hi. Hih bang danin a mun a gam zui-in a hi thei bangin panmun i ngolh ding kisam mahmah hi. Tun ciangin kipheng tatin ah mi beh mi phung, mi u mi nau peuh, i kihualpih peuh, a hau khat peuh kisanggam bulmatin i beh i phung, i tu i tate, i u i naute kinawl khin thei hi. Kumpite nihna a lian 20 a neu 1, Topa in hih bangin ci hi. Na innkuan vai ding hawm in, bang hiam cih leh nang na si ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah innkuan thu vaihawm kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah panmun min le a nasepte en pak ni. Sanggam cih ciangin ah khatna, unau sungah pasal teng le i behte pen sanggam kici hi. A nihna, u pente sanggam bul in kiman a, bangkawpi ahih kei leh thal lohpi a ci zong ki-om hi. A thumna, sanggam nihnate pen zinkhak kici hi. A lina, sanggam thumna le linate pen sabawl a ci zong ki-om hi. A ngana, sanggam nganate pen zawl kici-in, ton ciang ahi zongin, gal aih sai ciang ahi zongin, sialkhau kihualsak hi. Tua banah gukna, tua banah a banbanin kigualsuk a, sanggam a tam a tawm zui-in kigualsuk hi. A sagihna, sanggam pasal a nei lote in beh sunga khangual ngaih khat pen bangkua in kiman thei lel hi. I beh sung ahih nak leh sanggam na i neih kei leh bangkua in kiman thei hi. A giatna, nauzaw teng zong amau le amau bangkua in kiman thuk thei ciat uh hi. A kuana ah sanggamte pen nopna dahna ah innka, mandat, hankuang cih bang a bawl in ah kizang phadiak hi. Ang mun tuamtuamte ah tanute zong kizangin mun khatkhatte ah khangno kipawlna pan zong kibawl thei hi. A 10na sanggamte Satan pen bangkuaten a phei tumbul tangin zinkhakten a liang tanga tua lo teng in a kikhiam dimdiam in ah ki-atsakin kihawm hi, cih zong i ngeina khat i theih ding thupi hi. Tanute tawh kisai in ah khatna, tanute pen i nite, i sanggam numeite, i tanute le beh numeite kiman thei a, a khang a khangin kilaih suksuk thei hi. I ut peuhpeuh kiman mawkmawk thei lo hi. Zomite pen ngeina kip nei hi hang. A nihna, tanupite pen numei u pen mah kiman pah a, tanu haitawi kici-in tuitak a ci zong om hi. A thumna, tanute nasep lian mahmah in gim mahmah uh hi. Khanglui lai nai le tua bangin ah nakpi takin na sem uh hi. Ahih manin kizahtak pha mahmah hi. Khanglui lai in ah tanute in ah zan hakin a tuamtuam meilah pua in ah meivak dinga kipan a tuam sep tung sep phei cina nangawn kem in ah giahpih in ah inn le lo ma nangawn tan lo hi. A lina ah khelhna lian a neih kei leh panmunte kimawk laih thei lo hi. Tanu khawng sanggam khawng kilem kei leh tanu pan kong phiat hi, sanggam kan pan kong phiat hi ci-in ah thakhat thu in ah kiphiatin khantawn ah kimangngilh lo, kinungngat vilvel mi tampi kiom thei hi. Te zong i phawk theih ding, khelhna lian mahmah neih kei nak leh kimawk phiat thei lo hi. A ngana, tanute sep ding pen nopna dahna ah an huanin meivakin ne le dawn lamsang amau tavuan ahi hi. Gukna, sihna misi silin vui-in inntekte cina kepna puannin teng le innsungte puahsiangsak hi. Tuhun ciangin ah kuaman kizang nawn mel lo hi. Tuhun khangah i pu i pa ngeina hoih tampite om napi in ah kuaman i tu i ta i tanukna zong tua bana kizem nawn lo ahih man kipuah pan hi. Sang in ah khanglui lai-in misi pen ni 30 bang a koih zong tampi tak na om hi. A si thu a luangte a khut uh tawh luakin khut sil lo a taksih peuh buhman peuh lom a an ne ngamte bek misi it na ci uh hi. Tua zah dongin ah sikan na na nei uh hi. Ang tua bang liang tuhun ciang hi loin ah kikep kikhoina ahi zongin a kitangsam bang huh ding pen mangngilh loin khangluite ngeina hoihte hoihta i leta i zoptoh ding thupi ding hi. A giatna, um le beel a kisam khempeuh kawmin piak zong tavuan la kik pah uh hi. Tuhun ciang ah um le beel kisam bang kisam ciang tanu ten etsak nawn lo ahih manin ah tanusa zong a hawm lo tampi ki-om ta hi. Kuana, amau a huh ding amau tanute cialsawn thei uh a, sawlkhol thei uh hi. Amau tangin ah amau tanute hong kizang va sawl thei, dam lo, ngap lo, man lo ahih leh hong amau tanute sawlsawn thei hi. 10na, tanute Satan pen sihnate ah a limci tata a sehin luak uh a, hun dangte ah a pang a ikkawi hawm uh hi. Tanu lam pasal khat in misihna khatah van kawm piak kik zel, anhuan, kuangsawp, niangtui awm, gim kisa lua in hih bang munte ah tanu lam sangin innteek lam ukzaw mawkin tamveipi kikhasiasak thei hi. Hihte zong i sep ding ahih lam phawkin ah innteekte tua gualzawhna i neih loh ding, i sep ding mah i pu i pite tungah, i tanukna tungah citaka a sem Khristian hoihte hi ding thupi ding hi. Pu lam tawh kisai-in ah khatna ah i nu behte le a sanggam pasal teng pen pu kici hi. I ut peuh pu in mi beh mi phung peuh hau tah lian tah cin pu bawl mi tampi ki-om zen hi. Hihte zong a maizum huai a pumtat mi kihing mawk hi. Nihna ah i nupa ahih kei leh i nu sanggam pasal upa pen pu khatna hi pah in ah tua zong pu in a bulh tamzaw a, a bulh lo zong om kha thei ding hi. Thumna, pu nihna pen i sungte, i tate pute kiman hi. A lina, hih sung le pute zong nopna dahna ah kikhel kawikawi, kilaih bialbial thei hi cih zong i phawk theih ding thupi ding hi. Ngana, nopna dahna ah a tavuan uh, a vaipuak uh omkhol loin a kizapna ah huh thei-in thudot in zong kinei thei hi. Pute lam pen tua bangin ah tawmkhat awng thawl zaw deuh hi. A gukna, a tam a tawm zui-in a banbanin kigualsuk hi. Sagihna, sagih gawh teh a ngawng kual a pia a at zong om in ah a zang lo ngawng pai le ngawng pai lo zong ki-om hi. A ngawngsa hawm uh hi cih zong mun tampi takah i mu thei hi. Giatna, pute pen a kizahtak mahmah hi a, pute le lamsak kineh zo lo ci-in paunak zong Zomite in i nei hi. A kuana, pute khasiasak leng i ngoi hong dok thei ci-in kum khat khat vei zu na khol uh hi. Tuhun ciang Khristiante in ah i pu i pa i ngeina, i pute itna zahtakna, pute tung pana thupha dawhna ci-in ah zu sese hih loin niangtuite zongin ah a lim theithei ante lui-in ah kizang a, zu om lo a, zang lo a, phamawh a sa, zu mah a lungkim bek zong mi ki-om lai hi. Tua in ah a thu a thupi zaw hi cih ngaihsun ni. A 10na, i ngoi dok takpi cih hi loin pute khasiasak leng i daupai lo, kicidam lo thei cihna hi. Pasian itna deih a, kizahtakna, a zahtak huaite na zahtak un cih mah bangin ah i pu i pite i zahtak siam ding zong thupi hi. Thusate khatna ah, thusate pen vai khempeuh ah innteekte tanga ding ahih manin i sanggam muan mahmahte kiman hi. Nihna, thusa pen nih bang kiman thei a, tuhun ciangin veng thusa zong kikoih thei hi. Thumna, thusate in nopna dahna ah hunbita sazian kai uh hi. A lina, nopna dahna ah zong thu sungin kizang thei hi. Ngana, tuhun ciangin misap ding teng zong kisamsak hi. Gukna ah, vai teng pen thusate tawh kikum masa in na kisem hi cih zong i phawk ding thupi hi. Sagihna, innkuan sung thusia thuphate ah lengla khah ding a om leh zong lengla kikhahsak hi. Ang Khristian khat in thusia lasia zumkong mangkongte ah laiphah a thusia lasia phah sangin ah maisakna pen Pasian deihna hi cih phawk ni. Kizahtak mahmah ahih manin a navak innkuan sungah thusate pen an zong kinekpih hi. Mopi ciangin zawltuah a om kei leh sakha zong kipia hi, ci-in ah i hunte hong cingta ahih manin ah hih gente ngaihsun in ah i ngeina, i pu i pa ngeina a hoihte a zat siam ding le i Khristian nuntakna a siasak het lo a, Khristian nuntakna tawh kilawm kituak a i pu i pa ngeina hoihte i puah siam theih nadin Topan i tanciat nadin thupha hong pia ta hen. RVA. Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.